Gan fod i'n ddydd Gwildewi, yn ystod y vlog yma, fe fyddai'n sôn ychydig am y darpariaethau cyfrwng Cymraeg sydd ar gael i fyfyrwyr sy'n rhugl yn y Gymraeg, ond hefyd i fyfyrwyr di-Gymraeg ym Mhrifysgol Abertawe. Mae Academi Hywel Teifi a Changen Abertawe o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn cynnig cefnogaeth i fyfyrwyr sydd eisiau astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae modd astudio amrywiaeth o fodiwlau ar draws amrywiaeth o bynciau drwy gyfrwng y Gymraeg ym Mhrifysgol Abertawe, a gallwch hefyd ymgeisio am ysgoloriaethau wrth y Coleg Cymraeg ac wrth Academi Hywel Teifi os ydych yn astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r dysysgrif sgiliau iaith sy'n cael ei drefnu gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol hefyd yn gyfle gwych i ymarfer a datblygu eich sgiliau Cymraeg ac mae'n gymhwyster gwych i roi ar eich CV. Mae hefyd gyda chi hawliau fel myfyrwyr cyfrwng Cymraeg hyd yn oed os ydych chi'n penderfynu i beidio astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae rhai o'r hawliau hyn yn cynnwys yr hawl i gael cyfarfodydd yn Gymraeg, cyflwyno gwaith ysgrifenedig yn Gymraeg, derbyn ffurflenni'n Gymraeg a chael tiwtor personol sy'n medru'r Gymraeg. Ond mae hefyd llawer gyfleoedd i fyfyrwyr di-Gymraeg a dysgwyr i ddysgu a defnyddio'r Gymraeg. Mae Undeb y Myfyrwyr yn trefnu digwyddiad misol i fyfyrwyr sy'n rhugl yn y Gymraeg a dysgwyr ddod at ei gilydd i gymdeithasu a chlywed y Gymraeg. Mae'r cynllun cyfaill Cymraeg hefyd yn rhoi'r cyfle i ddysgwyr gwrdd yn wythnosol gyda siaradwr rhugl mwyn dysgu'r Gymraeg mewn awyrgylch anffurfiol, a mae dysgu Cymraeg ardal Bai Abertawe hefyd yn cynnig cyrsiau Cymraeg i bobl o gallu amrywiol. Felly os ydych chi'n fyfyriwr sy'n rhugl yn y Gymraeg ac yn dymuno byw eich bywyd prifysgol drwy gyfrwng y Gymraeg, neu'n ddysgwr sydd ar fin dechrau ar eich taith o ddysgu'r Gymraeg, mae 'na ddarpariaethau amrywiol a rhywbeth sy'n addas i bawb yma ym Mhrifysgol Abertawe.